มาแล้วเราก็มาต่อกันในอันไหนวะ11ไปจับสัตว์น้องๆมาแล้วเรามาเรียนคาถาบอมบาดาก่อนไปเควสหลักดีกว่ารอเวลาเท่าไหร่จานก็ยืนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอไม่ต้องรอเวลาวะรอแล้วฮะมาตัวไหนกันอะเฮ้ยตาน้องสวยมากเลย Excellent work today. เรียนได้ เย้ไปละ Can't say I'm terribly fond of all the dung in this class. มีคน I ไม่ชอบ take it กิน you're ready to learn your new. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be ใช้ used เพียง when เมื่อจำเป็น necessary. The exploding charm, และผม as you จำเป็น might ตลอด suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. คลิกขวาสเปกบาร์สีแดงบอมบาดา Well done. เอามาแทนอะไรอ่ะมาแทนอันนี้ปะบอมบาดา Now, let us put it into practice, shall we? อะไรวะ Go ahead and try it on the pumpkins. พัมกินไรส์พัมกินเนี่ย Bombarda! Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. ดูอันตรายมากเลยอาจารย์ความเสียหายอย่างหนักที่ทำให้เกิดระเบิดเป็นวงกว้างอ้าวพวกนี้ก็อัพสิมีแต้มอยู่2 อันไอ้คาถานี่คือคาถาอะไรเสกคนให้กลายเป็นสิ่งของโอ้ my god จำเป็นต้องไล่คาถาแปลงร่างเพื่อปลดล็อกพรสวรรค์คาถาแปลงร่างเราไปหาน้องไอ้นี่ดีกว่าไม่ใช่น้องดิใครนะป๊อปปี้ไปหาป๊อปปี้ไกลปะเนี่ย1,400ก็ขี่มียาว Away, High Wing! Away! ๆเป็นไปเลยเพลินเพลินจริงนะเนี่ยโหลดแมปเฮ้ยมันมีดาราศาสตร์ Should prove useful once the sun's down. เสียงอะไร No need to race now, my friend. ต้องไปพักหน่อยน้ำเพื่อนเป็นตอนกลางคืนสิไปละฟิวมีโหลดเดี๋ยวเราสปีดหิมะตกก็สวยดีเหมือนกันนะมาดูผ้าคลุม
Revelio. ข้างบนเหรอสูงจังมาแล้วป๊อปปี้มาแล้วเพื่อน Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. นั่นนาตี้ไปเจอมา Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm ตรง afraid ทาง not. น้ำเหรอ Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. ความลับเธอปลอดภัยให้ห่วงฟังดูน่าสงสัยนะ Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. อัคคีและอัปปิฮะเพิ่งอ่านชื่ออัคคีและอัปปีอับดุลเอ้ยมันก็ทำไมเฟรมเรทมันดับๆวะ Revelio. เป็นทอเหรอ A centaur. ใช่จริง Tread ด้วย carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. ป๊อปปี้เธอต้องนำไม่ใช่เหรอเพื่อนไป He ที่ was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers Revelio. working with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are ป๊อปปี้ suspicious. แป๊บนึงโถ่เอ้ยอ๋อก็ไม่ได้ไม่มาก็ได้แล้วจะอ้อมทำไมเนี่ยป๊อปปี้ That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. ต้องบอก It สูตร seems อะไร that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Revelio. อยากไปนู่นอ่ะป๊อปปี้เดินไปด้วยกันหน่อย This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. เหมือนกรง Pelt. หนัง Poor สัตว์ beasts. มีกล่องนี่กูไปกินอะไรของเขาวะนะ This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. จะทำอะไรกันนะ Still smoking. They can't have been gone ใช่ long. นี่ใช่กรง Why จับ wouldn't สั they ตว์ take their cages with them when they left?
Anything interesting? จับตัวอะไรเปล่าวะ Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. ได้เลยครับ I พี่ don't have a good feeling about this. พอไปนู่นก่อนไม่ได้ไง How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. That's it. But it's the word. Revelio. ว่าปีมันจะเห็นปะมันจะเห็นเธอปะน่ะ Arcus totalis. คิพิซิโตสตาลัสมันปิวบาทหนึ่งแล้วสองตัวหันหน้า Revelio. I shan't be having none of your nonsense. Leave me like that again and you'll think I'm... มองเบิ้ลสิลองบอมบาด้าเลยก็สะพานแตกชิบหายแล้วมองเบิ้ลสวยเลย Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. มีทางเดียวที่จะรู้หาคำตอบสิ Revelio. มาเบิ้ลเป็นเหตุสังเกตได้โอ้ my god อาจจะสเตลเท่ๆเท่าไหร่เรียบร้อยมาเบิ้ลยังมีก่อนเข้าจับตัวอะไรอ่ะมันแปลกๆว่ะ What in Merlin's name? โอ้ my god It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. เฮ้ยไหวแค่นี้ชิวป๊อปปี้ก็นึงเดี๋ยวก่อนเมาส์แม่งจะเบิ้ลอีกเลย Don't know what Victor was thinking, stroking a Arcus totalis. Revelio. อะไรก็ได้ไม่เอาเมาส์เบิ้ลนะไปได้ตอนนี้ไปได้โอเค Those goblins in my... Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? They say we go too น่าจะได้ far. 2 The violence isn't going to get us what we want. Arcus totalis. โอเคได้2ทีด้วย I'm sure it'll be harder running. Shall we finish what we... เขาสนใจมังกรกันอยู่ไม่มีใครสนใจมึงหรอกไม่มีกระดำดอกว่ะ Revelio. To be a demiguise right หน้ามันว่ะ Revelio. ไม่มีดีมีไกด์ด้วยเหรอ
เดี๋ยวค่อยก็ได้ยังไงอ่ะ Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? ดูเลยปะล่ะเข้าไปบวกเลย Revelio. เข้าไปบวกเลยเนี่ยเปิดLook, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. Can't leave it here, not with the plans they เราเลี้ยงไม่ likely ขี่ have ได้ไหม for it. ทำไมมันเดินวะไม่ฉันจะกดวีไม่ได้แล้วดี Hello, Hamora. โรโมขอได้ไหม All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count.เปิดเลยแล้วกันไม่ดีไม่ได้เลยอย่ามายุ่งกับป๊อปปี้เกี่ยวมังกรดังมากโยนสวยป๊อปปี้นั่นแหละยอดมาก You're the one we're looking for, ain't you, a friend? แถมเพื่อนมาไม่มึงอะแถมใครมา บาดาโปเทโกสตูปิฟายคอนฟิงโกดิฟเฟนโดมาโมโซจบไม่ติดตัวหลักอ่ะตัวหลักเหรอกดอาวุธพานเถื่อนจะฆ่าในขณะที่มันกำลังไล่ทำไม่ได้คืออะไรวะฟาดหน้าบอมบาดา We don't have time. We need to free her now before more show up. ต้องดึงวะดึงอยู่ไหนโอ้ This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. โอ้ Oh,
จะเย็นนะไปเลย This way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. ต้องเอาไข่ไป The คืนไหม goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. ห You're มาใคร right. เห่าวะ If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the Save a castle. dragon ไม่แล้วเดมิไกนี่คือเราพลาดไปแล้วใช่ไหม It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss. คาถาใหม่อาจารย์คาถาแปลงร่างไปสิครับรออะไรอ่ะ Thus far in the term. อันสองอันนี้20ดีบินไปเลยแล้วกันล่างนี่คือตัวอะไรอ๋อข้างเขาเสียงมันดูน่ากลัวเนาะ This place has seen better days. เดี๋ยวค่อยมาไปเรียนคาถาแปลงร่างดีกว่าลงเชิญพื้น Stop right there. ไม่หยุดด้วย Now, where did I set my traps? เฟี้ยวท่าเรือใต้ดินทางห้องสมุดกับท่าเรือใต้ดินโอ้ยโหลดฮอกวอตส์จ้าต้องว่ายน้ำเข้าเลย my god Please don't waste that lovely complexion on such a frown. There, isn't that better? Revelio.
เจอ The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. อยากทักทายนะแต่เธอน่าจะไปต้อนรับน่าจะไปรับแขกในวันนี้ดูทรงน่าจะเศร้าอยู่เขาร้องไห้อย่าไปทัก So this is the underground harbour. ต่อไปก็ที่ไหนข้างบนเหรอเฮ้ยมันมีที่นี่ด้วยเพิ่งรู้เพิ่งเห็นห้องโถงกลางบินทะลุไอ้นี่เข้าไปเลยได้ไหมอ่ะได้ไหมจานคงไม่ว่าหรอกมั้งยังไงเราก็แบบมีคาถารีแพโร่อะมีคาถาซ่อมน้องดีก็บินทะลุเข้าไปเลยอะไรวะอ๋อทุกอย่างกำลังโหลดเข้าที่ เรามาไวเกินไปนี่ดีกว่าไปแล้วไปเขาไอ้นี่ไปอ้าววัดอยู่เพลงก็ให้แล้วเพลงก็ดับไปไม่ดีกไม่ใช่ That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Revelio. ต้องคุยกัน Professor Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. They don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? ทิปหายแล้วก็ไม่รู้เรื่องคิดดิดด้วยนักสเกอรี่เหรอสนิทเจ็ดมันคืออะไรอ่ะก่อนที่ลูกสนิทสีทองจะถูกเปลี่ยนขึ้นสัตว์พิเศษใดที่ถูกใช้ในการหาเขาเด็ดนี่ไง The Golden Snidget. Correct. เอาถูก The ชื่อ Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? เนี่ยนางโชว์ฟิลิปฟิซิสเหรอโอ้โหได้ปะ Felix Felicis. Well done. Since it makes the drink temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? นี่เป็นเรื่องสามพี่น้องเกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์พิเศษอันไหนสามพี่น้องนี่คือเรื่องอะไรวะ
Horcruxes? No, the answer was the Deathly Hallows. According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows consist of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? ลูกบอลลูกไหนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในควิสติชสเนชนี่คืออันเล็กบัตเจอร์กับทัฟเฟิลอันไหนวะไม่เคยลืมอะไม่ได้ดูหนังนานมากบัตเจอร์ The bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. เท็จ False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. ถ้าสมมติเราตอบผิดคำถามใหม่เรื่อยๆเลยใช่ไหม I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. ไว้ก่อนนะ I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. No. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. การบ้านเสร็จแล้วการบ้านบททดสอบเสร็จแล้วต้องไปหาอาจารย์วิสลีย์ไป let's go รอเดี๋ยวคาถาอีก2คาถาปะที่ไม่ได้เรียนแล้วก็เนี่ยแปลงร่างมีฟลิปเพนโดกับอะไรเนี่ย Espresso Momentum เอาเวลาคิดว่าคัดสารพวกนั้นเดี๋ยวค่อยนี่เราเรียนหาพวกนี้ไปก่อนแต่เควสหลักยังไม่ขึ้นเลยนะ Can we meet at the 3 broomsticks? นี่ไงป๊อป We ปี้ may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. เพิ่งพูดเมื่อกี้มาเลยแหมทันใจจริงๆจานทำไมจานต้องเข้าเรียนมั้งแบบเรียนเสร็จแล้วค่อยแบบเรียนเสร็จแล้วสอนมาแล้วจานใครเดินชนประตูแล้วก็ต้องออกมารับไปข้างนอกด้วยนะ Beautiful. Goodness. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Hey. Now, you all know what to do. จะมาเตียนเกาหัวกูต้องทำอะไรวะ เจฟบอกผมต้องทำอะไรวะจันฟิงเฮ้ย Beautifully done. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying. อันนี้เราอินเทอร์เนลนี่กากไปเลย WLs will be here before you know it. ท่านผู้มา You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year.
Thank you, Professor. The extra assignments have been การบ้าน helpful. ช่วยได้เยอะ As จั I ง suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? ไม่ครับ Not at all. I'm fascinated by ghosts and การหลอกถามกูอีกแล้ว and I was interested in learning more about the castle and the surrounding area. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. แม่อา If you จารย์ wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. Glad to see you are paying close attention to the presentation of the text. Glacius! Accio! Wingardium Leviosa! เฮ้ยกูใช้วิงการเดียมซะหน่อย Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the trip to maybe the open, just north of Forest, and I'll explain. มีเควส My มา plan with the ตอด helmet failed. โอ้สาม I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. คนที่พูดก็มาดิกูก็มีคนเดียวดิอ๋อคุยกับอ๋อเควสเสริมเหรอเดี๋ยวเป็นพาร์ทหน้าไหมมานั่งทำเควสเสริมตอนนี้ไปนี่ก่อนหาหลอดก๊อกก่อนเราวาร์ปได้โอเคแล้วก็วาร์ปมาใกล้ๆมาทันที Revelio. Bardo Beaumont should have returned by now. Had my dark wizard. Ranrock's loyalists are a menace. What can be ขาย done? ของก่อนเรื่องของเต็ม I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Simply at my wit's end. I'm unfortunate. Much as I would love to be rid นี่ of คือ them, I wouldn't ร้าน want ขาย you ข to อง risk กูมานั่ง injury คุย or แล้วเนี่ย worse. Please be cautious. We should not have to อ้าว live เจ๊ in ไม่ได้ fear. ขายของเหรอ This is Revelio. มาทำไม It seems as though things are getting worse. เดี๋ยว Best เข้า be ไป on ท my guard. ำเอาไปเควสหลักดีกว่าเซบาสเตียนกับนั่นแหละแล้วก็มานี่แล้วเนาะเอาเควสไอเซฟก่อนละกันนะหลอดก๊อกเดี๋ยวค่อยเพราะเรามานี่แล้วไหนมาดูเสื้อผ้าเลยนะวะหมวกไม่เอาเราเน้นดาเมจเราไม่ค่อยเน้นป้องกันกลายเป็นวัตถุระเบิดแจ๋วดิก็เสกแล้วก็โยนเลย
เซฟมาแล้วมาตอนมืดนะ I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I finally realized what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? สเตลปะ We ล่ะ need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. อะไรก็ได้แต่เมาส์อย่าเบิ้ล After you. กดขี้ขวาไปด้วย Revelio. เขาไม่รู้หรอกเดินเข้าไป There they are up ahead. I'll let you lead. No one enters this mine. Revelio. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. สองต้องมีคนเดินมาชัวร์ We don't get to tell us. เดินนั้นมาเดินมาหาฉันสิ Could do with a nice mushroom stew. เราย่องไปได้ตัวนั้นโอ้โห Protego. เป็นไงล่ะสี่โยนใส่เลย A miss. Drag this out longer than necessary. เอาไป Bombarda. บอมบาด้าคอนฟิงเกอร์ I will make Revelio. ทำไมวะ arrogance. Expelliarmus. Defender. Protego. โดน Bombard. บอม Expelliarmus. ไปเยี่ยม Revelio. อะไรอะบอมบาด้าเหรอไปเร็ว This is going on. We make a good team. We do Once it again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. บวกไม่งไปเลยเนี่ยบอมบาด้าตูม I won't rest. ไถเอ็กซ์เพรสมันแล้วก็โยนใส่โอเค Confringo. ไป Expelliarmus. Call that spellcasting. มาโยนไม่โดนอีกเนี่ยโยนไม่โดนอีก And the fun is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. จริงความสนุกเพิ่งกันเริ่มต้นนี่ไปเซฟเหมืองริมผามาขอให้คุ้มนะเซฟ Better or for worse, we're in. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. Tragus Totalis. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why.
เสียงไม่ดังเลย Revelio. I don't see any goblins in these webs. บูดีกันเลย Disgusting for even a spider to prey on. Bombarder! ต่อไปโปเทโก้สวิตไฟ Confringo! This is where you will pay. Bombarder! Confringo! Revelio. Loyalists are in here. Too many. They definitely think there's something here they want. Confringo! เซฟบวกมามุมเปล่า Bombarder! สร้างบันไดสูง Revelio. That ledge is awfully high. Any ideas? เดินเข้าไปได้มีอยู่แล้วไอเดียสักครู่เก็บของอยู่ Protego! ทำไมนะจู่ๆก็ Wingardium Leviosa! จู่ๆก็นี่ Revel. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. กลัวแล้วสิเซฟแหมว้ายาฮู Smashing. Should have thought to conjure stairs. เสกบันไดเสกได้อยู่แล้ว Reparo. ใครๆก็มีปะกระถายฝุ่นเยอะจัดเข้ามาทำไมเข้ามาแค่นี้ Revelio. Confringo. คอนฟิกหมวกที่ดีกว่าหรือเปล่าอยากได้ดาเมจสัก500อะไรวะแปลกนะมุมแพ้ไฟเอาไปกินเกมไวปะล่ะ Revelio. อยากได้แบบโหดกว่านี้อะครับลืมอะไรแน่นอนไต่ได้ยังนะช่วยเอ้าเซฟคนแค่ไปเก็บของไม่ต้องตามก็ได้มั้ง Revelio. Professor Hecat would be proud. She would at that. Unlocks loyalists. Bombarder. ลืมมันต้องตื่น Lumos. Revelio. เก็บของหอคอยเซฟหลบเซฟหลบเกะกะที่ไอ Confringo. Revelio.
นี่กองใหญ่ Lumos. ไปเลย Revelio. เมื่อกี้ได้อะไรมานะ Revelio. Confringo. เจอไฟไปก็เดี้ยงแล้วแม่งวะ Revelio. Single runes. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction. We have another fight on our hands. มาพร้อมบวกครับผม How ไป nice of you to เอาไปกินแล้วก็บอมมาเอามาโดนนะ เอาไป We're not finished yet. ที่จะเกิดบอมมาได้คอดฟิงโก้เอฟซีหลบทำไมเสกไปเลยไม่เสกไปได้ Accio. Expelliarmus. Confringo. Defender. บอทุ่มบอมบาด้า Confringo. โหลด Defender. ซินโดโหลด Expelliarmus. Protego. Bombarda. บอมบาด้าเลยใครวะ Expelliarmus. Defender. ลิงประสาน Certainly cleared the room. Revel. You're not a bad chap for a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. อะไรเลย Revelio. Confringo. Wingardium Leviosa. Now, แย่งเซฟ we can have a look around. Peace. แย่งเซฟดีกว่า Revelio. Confringo. Revelio. Confringo. Wasn't expecting that. สรุปทันหรือไม่ทัน Confringo. วัดอะไรเปิด อ๋อ Revelio. อ่าน โลกหวนกลับมาหาค่าอีกครั้ง แล้วก็มองป่ามอกทำไม อย่างไรเขาไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. รู้สึกเหมือน Revelio. อะไรแปลกๆ เช็คออนเซบาสเตียนเซฟเป็นไรเปล่า If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere.
But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure. Revelio. I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here ภา and ษา to กับ Hogwarts. ของลับใต้ดินนี่ And now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. จะได้เตียนจำได้ปะ We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Mornweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Someone who knows Ranrock ขอ personally. ไปบอกกัน They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not สรุปเลย heard. มันก็รู้ I do, but not all goblins Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? ต้องคนเขาเบาปัญญา Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to แต่ส่วน stop. แม่ง Oh, I do know when to stop. ไอ้ Unbelievable. เซฟ Bombarda! Confringo! Defender! ฟังเดินออกไปแล้วเราก็พิพาทอย่างนี้แหละเรามาต่อเควสกอบบินแล้วก็น่าจะเควสเสริม3 อันนี้มั้งกลุ่มค่ายอันนี้คืออะไรอ๋อที่ไปดูเมื่อกี้โอเคฮะเจอกันพาร์ทหน้าบ๊ายบายแล้วเรามาเจอกัน